Three, two, one, nil. Welcome to the Supro Show. We are the best of the best in the world. KNR Television, Supro Show. Farewell. Welcome to the Supro Show. Ullumikkut Supro Show Kalaallit Nunaat nipilersornermut silarsuaanut tunngapajaassaaq. Aajukua CD pingasut. Tupaarnaq angut Lukasilu. Assilerniarpakka. Assi tassaavoq Supro Show, Supro Show S. Imaat naliliineq qanoq torratsiginersoq, qanoq vakaatiginersoq. Vakaappat et-imi tre-muussaaq. Torrappat fire-ilu fem-ilu. Tassa taakkua kisimik pineqarsinnaapput. Taava Lukasimik aallarteriarutta. Aajuna Lukas. Ulumik sanaaq. Sisimiormioq. Rappiuvoq. Torralaartorujussuuvoq. Oqaasutai sumut soorlu qanoq assigiinngitsorpassuarnik tunngapput. Nuannertorujussuuvoq qiimallanilu. Taanna sisamat assilerpara. Taava Tupaarnaq Atlantic Musiciminngaanniit sanaajuvoq. Nuummiuvoq. Se. Taava qanoq CD-liaa poppiupajaarpoq. Taava asanninnerup tunngavoq. Taavalu asanninnerup killormoortua ajorneq. CD-liaa aappalaarujuttorujussuuvoq. Nuannertorujussuullunilu. Oqaasutai kalaallisoorput. Tuluttoortoq ataaseq. Taanna aamma sisamat assilerpara. Taava angut. Aamma taanna Atlantic Musiciminngaanneerpoq. Aamma Nuummiuvoq. Oqaasutai tuluttoorput. Taava imaat. Nuannertorujussuuvoq, asanninnermut tunngasorujussuuvoq. Taavalu metaforeqartorujussuulluni. Oqaasitai eqqarsaatigisassaasorujussuupput. Torrarulaarpoq taavalu imaat qanoq tusaamasarsuanngortussaarpalaarluni. Taanna tallimat assilerparput. Taava angut pulaartorivoq massakkut. Tusaalaassavara qanoq qamuuna ilakka oqaasissaqarnersoq. Hej, Angu. Hej. Massakkut CD-lioqqammerputit saqqummersitsillutillu. Qanoq misiginarpa? Oqiliallannaqaaq, nuanneqaaq. Kiisami tassa oqaasissakka tassa annissinnaavakka. Oqaasissakka tassa tusaaneqarsinnaavakkut. Qanoq nipilersorneq aallartippa tassami erinniarneq taalliorneq? Tassa meeraallungali tassa nammineq takkukkiartuaarnikuuvoq. Imaat nammineq taalliarivat ilaa erinniaralugu CD-nit? Ja, amerlanerpaat nammineq taalliarivakka. Kisianni pingasut Jeppe Dorphilu marlullu suleqatigiillutik sanavarput. Taava soorunami Mikki aamma Atlantic Musicimiit ikioqataa, soorlu nipilersuutit qanoq iluseqassanersut. Tassa producererlugit. Taallat taalliarinikuusat piviusumik tunngassuteqarpat? Ja, tassa tamarmik piviusumik tunngassuteqarput. Misigisaqarnikuusakka siornatigut taava immaqa takorluukakka. Imaluunniit sinnatserinikuusakka. Imaluunniit tassami. Takorluukkat. Piviusunngorsinnaasut tassami. Qanoq taasaqarneq. Qanoq ilinnut soorlu taalliortarpit? Soorlu immaqa kisimiinninni, qanoq ilinikkut? Kisianni imaanerusarpoq unnuakkut allanerisarpunga. Immaqa sinilivikkaluarlunga kisianni arlaannik eqqaasaqarama allapallakkima taava allatara taanna isigeriarlugu taava takkuteqaqqittarpoq. Taava ilusinikkiartortarpoq taamatut. Ilaanni ulluinnartarpara erinarsuutaasa kisianni ilaanni immaqa ukiup affaa ingerlanerani taava naammassisarluni. Ima, studieliornerit taamatut saqqummersitsinerit taavalu qanoq tusaamasanngornerit inuuninni qanoq allannguuteqarpa? Soorunami soorlu ulluinnarni busserluniliini pisoriorluniliini inuup isiginerusarpoq. Ippinnalaartarpoq kisianni isiginngikkaangatta imaattoq, ornikkaangaminnga oqaloqatigigalugu, taanna tassa nuannernerujussuuvoq asuli isigiinnarnatik. Immaqa tassa pilluaqqusiusut imaluunniit tulluusimaartut imaluunniit. Tassa. Taanna nuannernerujussuuvoq. Taanna kisianni taanna allannguutaavoq. Kisianni uattut, inittut, tassami. Qanoq taasarpaa. Allannguussutaanngilaq. Massakkut studiet qassit tunereerpagit? Kingullermik tusarpara, 2500 akiusimallugit. Kisianni suli tassami sinerissaminngaanniit pissutigileeqattaarpoq. Nunguusaasimagaminngaanniit. Pilluaq. Qujan. Okay, una apeqqut imaassinnaavoq eqqumiilaartoq kisianni. Asanninneq oqaatsinik pingasunik nassuiarsinnaavit? Tunniutiinnarneq. Simakkeerfigisinnaaneq. Taava tatiginninneq. Qassinik ukioqarlutit asannilersooqqaarput? Assik. Immaqa asannilersoorneq amerlaqiummat tassami. Ataasiinnaaginnami immaqa soorunami meeraalluta ilaa takisoortarnikuuvoq arnani. Immaqa atuaqatitsinnut asannileqqaarnikuuvoq immaqaluunniit naapinnikuunngisatsinnik. Iluamik oqaloqatiginikuunngisatsinnik tassa asannilertoortarpugut kisianni iluamik asannilersoorneq imaakami, qanoq taasarpaat. Akineqartoq. Asanninneq akineqartoq. Immaqa tassani 19 ukioqarlunga misigeqqaarpara. Inuunermi suna nuannernerpaava illit isummalli? Immaqa meeqqat ilagalugit, pinnguaqatigalugit. Taava illartut, pinnguartut. Najorlugit. Nipilersortartunut arlaannik nuannarinerpaasaqarpit? Tassa nipilersuutit suut tamaasa nuannarivakka ilumoorpata tassami. Taakku qanoq taasarpaat, oqariartuutaa ilumoorpat. Nipilersortartut pikkorippata. Oqaasii isumaqarpata. Uannut. isumaqarpata. Tassa. Taava sunaluunniit tassa apeqqutaanngilaq kiinersoq. Massakkut ukiortaajuvoq. Taava ukioq manna imaat suna allanngortikkusuppiuk? Ukiut kingullerminngaanniit. Massakkut immaqa uanga inittut imaluunniit nunarsuaq imaluunniit. Ajunngilaq aamma taanna akisinnaavara nunarsuaq. Immaqa ammanerunissaq qanoq taasarpaat. Isummakkat anninnissaat. Taanna aporfigilaartarakku. Itsiitulaarnermut. Imaattoq. Qassinik ukioqarpit? 27. 27. Sumut inunngorpit? Qaqortumut inunngorpunga. Taava Narsami meeraallunga tassa peroriartorpunga. Kisianni taava tassami atualertussanngorama Qaqortumut nuusimavunga. Tassa. Qaqortumut pereerpunga. Qatannguteqarpit? Ja, pingasunik qatannguteqarpunga. Qanoq isumaqarfigiva? Tapersersorpaat? Tassa kikkut tamaasa tapersersoqataapput. Nuannertorujussuuvoq. Qaa. Tulluusimaarpaat. Aamma tulluusimaartussaapput. Imaattoq CD-lianik nutaaq saqqummersitani. Taallat suna imarineruat? Tassa saqqummersitaq siulliugami immaqa ataqatigiissuseq taanna oqariartuutimut immaqa taanna asanninneruvoq tassami. Aappariineq. Aappariinerup iluani isumaqatigiinngittarneq imaluunniit nuannersortaa imaluunniit aappariineq immaqa imaassinnaagaluarpoq imaluunniit imaanikuuvoq. Taava taakku oqaaseriniarsaralugit. Imaattoq, una CD saqqummiutilerakku qanoq pladekontraktitaarpit? Imaattoq, maanna januaarimi ukiut kingulliit. Ukiut tassa qaangiupput. Taamani Tupaarnaq Mathiassen suleqatiginikuugakku. Erinanni marlunni tunisissaariarakku tassa immiussarfimmiittarpunga Mikki ilagalugu. Taava Mikki aamma nalunnginnakku massakkut. Tassa taamani aamma suleqatiginikuusaratta, Arctic Winter Games CD tamakku. Suliassakka tassa suleqatigiittarnikuugatta. Taava ullut arlaanni Tupaarnaq takkutinngeriarmat. Uanga nammineq erinarsortussanngorakku taakku tunniussernikuusakka. Taava tassa siullerpaamik tassanngisarami iluatsippoq tassami. Mikki Avinnimut oqariartipallattoq. Taava una tusaalaarsiuk. Tassanngaanniit aallartippoq. Nunani allani saqqummersitsisamaarpit? Tassami siammartillugu. Ja. Massakkorpiaq ataatsimiittoqattaarpoq Avinnik, Atlantic Music. Qallunaat Nunaanni siammaasartunik. Massakkut tassa ataatsimiittoqattaarpoq. Pissanganalaanngilaq. Pissanganaqaaq, imaassinnaavoq sivisulaartorujussuarmik nunatsinni utinngitsoq. Kisianni soorunami. Suut tamaasa periarfissaapput. Kalaallit Nunatta suna illit nuannarinerpaajuiuk? Inittai. Inittai nuannarnerpaat. Inuiaqatigiit allat. Soorunami uanga angerlarsimaffigaakka ila. Periarterfigaakka. Nuannarinerpaassaaq immaqa. Kisianni aamma. Ja, ja. Tassa. CD-liorninni kikkut suleqataappat? Amerlaqaat. Kisinnikuunnginnakku immaqa nipilersortartut kisianni qassipama ukua. 20 ataatilaarlugit nipilersoqataapput. Taava tassami siullermik tamaani immiussigatta Mikkilu marluinnaagatta. Taava aalajangeriaratsigit Danmarkiliassalluta. Taava inuuniutigalugu nipilersortartut imaattoq attarteratsigit tassami. Kalerrikkatsigit. Taava tassanngaanniit amerlatseriataarami. Pikkoreqaat. Nuanneqaat isiginnaaginnarlugu tassa. Allaanngimmat koncerterluta tassami. Nuanneqaat. Ima, illit inuusuttuaraagallarisarpit? Sulerisarnikuuit tassami? Assut tassa inuusuttuaqqat ullutsinni susarpat. Aneerujoorluta. Naalinngisaarujoorluta. Misilittaallutik. Arnarniarujoor. Massakkummi? Tassa suli tassa taama. Naamik, suleqataasut amerlaqaat. Amerlasoorujussuupput. Kikkorpassuit imaattoq suleqatigiiffiit tamakku suliffeqarfiit. Tassa saqqummersitsinni annertulaartorujussuuvoq suli. Immiussineriinnaanngilaq tassa. Imaattoq, musikvideoliornikuuvutit. Taanna kia sanaarivaa? Nunaqqatimi inuk Silisui. Taassuma isumassarsiaa. Suliaa. Uagut naalaanerluta tassa. 3, 2, 1, 0. Welcome to the Supro Show. CD-liap saqqaa kia taanna suliarivaa? Qallunaat Københavnimi tassa saqqaaliortartut imaattoq. AD Man taama ateqarpoq. Soorunami uanga aamma ilusilersoqataavunga inullu marluulluta. Ilusilersoqataavunga. Sivisulaartorujussuarmik taanna ingerlapparput saqqaa. Taava inerneq nuannertorujussuuvoq imminut ilisariinnaavunga. Tassami. Oqariartuut taanna. CD qanoq 27-mi suliarivisiuk? Taava ukioq ataaseq ingerlanerani naammassivoq. Immiussinerput immaqa qaammatit marluk immiussivoq. Tassami immiussisarfimmiippugut immaqa qaammatit marluk. Qaammatit pingasut. Tamassi missaa. Taava ima taalliat erinniallu taakku qanoq sivisutigisumik suliariviuk? Taava 96-iminngaanniillu tassa erinniakka. Taakku immiussimaarput. Taava immiussinitsinni aamma Marluunnguaq. Taakku naammassivakka. Imaattoq. Erinarsuutini ataatsimi. Red Lightsimi. Tassani oqarputit, "I kiss your flames, you say they hurt, they burn you." Flames qanoq isumaqartippiuk tassani? Taava. Tiingalu. Immaqa asanni. Soorlu. Asaqatigiikkaanni taanna inneq takkuttartoq. Suna siunissami soorlu angorusunnerpaajuiuk? Kiffaanngissuseq. Taanna nassuiarnerulaarsinnaaviuk itisilerlugu? Immaqa aningaasat tungaatigut, sulinerit tungaatigut. Immaqa inuttut. Nammineq pisinnaatitaaneq qanorluunniit. Allanik killilersorneqarnani. Allanik aqutsisoqarnani. Tassa. Kiffaanngissuseq nammineq naalagaaneq. Inuussuttaaqqat illit nipilersortalerusut qanoq siunnersorsinnaavigit? Aallartiinnassapput. Taava sinneri nammineq takkukkumaarput. Ullut tamaasa sungiusartariinnik. Nuannariinikkit soorunami. Taava ullut tamaasa sungiusartariinnik. Taava ullut arlaanni takkutissaaq. Nammineq. Angu, qujanarujorujussuaq tamaanga pulaarsinnaagavit. Qujanaq. Nuanneqaaq pulaartorisinnaallutit. Qujanaq. Musikvideo takulaassaaq. I'm looking at pictures in my head, though the red lights are on, I can't forget. The sky worked upon our heads. We run out of love, but we should make it instead. But I can't reach you, though I can feel you. I kissed the flames, you said they burn you. Oh yeah, I killed. I should have stopped for the red lights, but I can't blame you for being you. On and on, it's on, and then it's off. A phone call away to let go and fall in love. But the starlight fades in light from the street lights. It takes all I got to go through the night of the street lights, red light. But I can't reach you, though I can feel you. I kissed the flames, you say they burn you. Oh yeah, I killed. I should have stopped for the red lights, but I can't, I can't. And when the morning came along, your dream, you fall asleep beside your shackled heart. They shattered frozen tears real quick before you reached that point you fear. But I can't reach you. No, I can't feel you. I kissed the flames you. You say they burn you. Oh yeah, I could shoot a stop for the red lights, but I can't blame you. But I can't reach you. No, I can't feel you. I kissed the flames you. You say they burn you. Oh yeah, I could shoot a stop for the red lights, but I can't blame you for being you. Supra Show. Arfininngorneq januar 31 unnuk arfineq-pingasut takuuk. Pissutigalugu studiarsuarmi pulaartoqassagatta Angummi atilimmik. Tamanna pillugu KNR isiginnaassavat. Sajorpoq. Sajorpoq. Supra Show. Qanorpana.